Pangumagahan. Kamote. Danggit. Rice nandito. Salad. Ayan. Red coffee. Red cabbage. So, with coffee. Perfect coffee every day. Ayan. Siyempre, nandito ang aming bodyguard na si Moppy. Yopi. Ayan. Dinig na dinig ang mga huni ng ibon. Oh, mother. Hoy, Mother fairy. Hugot ti kamuti. Danggit. Vamos siya. Ang bilis na. Kanin. Si Sarah masarap kumain ng kanin. Yarbe kanin. Boy na mami boy. Do you must pick? Schnitzel. Pakbet. Sinigang. Natinlag mo di may isang inapo yun. Yala boy na mami boy. Lagyan namin na ano. Cappuccini. Ano yung lang yun? Dawa, eso cappuccini. Kapsitse. Cappuccini away. Eso cappuccini. Ay, hindi mo nyalaan kapit na. Pakbet, guys. Eso cappuccini. Lipat rice. No, cappuccini. Kaya na, dibatit. Agad na. Pagid bon appetit. Pagid bon appetit. Bon appetit. Kama. Ah, Bon appetit. bon appetit. Picnic. Picnic. Ampalaya. Ayan. Pagid na. Habang ano, titignan natin yung ano. Hi everybody. You want to eat boy lekol. Kain tayo. Bon appetit. Yummy, yummy. Lekol. Boy. Wala siya. Lasibet. Masyebet de lekol. Emrots na. Yala. Boy na mami boy. Boy na boy.